mouton mu tuzaya si meme. Hein? La chèvre. Et puis ngulu, le cochon, nsusu, ou ikoku, le coq, ou nkento, la poule. Vraiment, wunu malongi meto masukini wowu, tukuteni mbasiki sabala. Babingi ka besidi ko, tabasila muna nki, lubazayisa mbasiki sabala, besa, hein? Mbasiki sabala, tukala babingi. Sabala mu 14h30, tuyantikidi malongi meto ma Kikongo. Ngiele, ngiele, mu nzila Kongo. Ngiele, ngiele, mu nzila Kongo. Mu nzila Kongo, mbongele luvuyi lwame. Luvuyi lwame, kungila nge bangu.